Bismillahi rahmani rahim. Sʋkrã yaa bayẽngã yelle naam. Sã n yet tɩ bayẽngõ a yẽgda meng bayaa bayaa gomda meng yaa laar biindo tɩ tõnd me ket tɩ bayẽngõ bayẽngõ ka yaa laar biind kɔa naam. La bay maana yaa alkaool rɩkre, yaa alkaool rɩkre pa ne bõ kɩtame tɩ lislaamda sẽn wa wã, lislaamda wa ya ne bay'a. La lislaamda sẽn wa ne bay'a wã, a yaa nenga yiibu. A nenga ye wã ya nabiyaamã meng sẽn wa n bee sallallahu alayhi wa sallam. Bad nabiyaamã sẽn wa n bee n vʋya, a bayemda a sahaabsã tɩ bayem kãngã yaa tabendg bayẽngo, tabendgɔ bayẽngo tɩ bad ya dĩinã sɩngr wankatɛ, tɩ zamaanã yaa kɛgemde, tɩ dĩinã yaa kɛgemde. Ned sã n pa nin-daoog menga pa tõe n tuub n yɩ lislaam wa, bad fo na n basa f buudã hal tɩ sɩd yaa yelle. Tɩ ned sã n wa n na n tuubi, a bayemda nabiyaam t'a na n tabendame pa ne mosã bɩ yaa rẽ kɩt mosã tɩ bayem kãngã me pa vugldɛ mi tɩ wala bilgri nabiyaam sẽn wa n na n yi Madina n kẽng n na n tʋg n maan al-umra Maka, tɩ yaa pipi al-umra a hijira wã poorẽ, tɩ mak rẽmba gũud nabiyaamã tɩ pa na n bas sor t'a kẽ make, bala ket yaa mak nan pa pak wɛ yɩ tɩ kɩf nambã n ket n so Maka, tɩ nabiyaam yaool n yi ne sahaabsã bõe, a yi ne sahaabsã Madina tɩ b rɩk ihram namba n dat n kẽng Maka. B wa n tʋg n kolg mak tɩ b yet make, mak rẽmb tɩ pa kẽede pa ne mosã bɩ tɩ nabiyaam na n tʋma Osman bin Affan t'a tʋg n yã mak rẽmba n kos b sugri tɩ yẽ pa wa n dat n zabe, yẽ wa n dat n maan al-umra, tɩ b tʋg n gada Osman mak n pa basa t'a lebge tɩ nabiyaam yaa woto mosã la illa d na n kẽe mak mosã ne zabre. Yãmb pa ne mosã bɩ pa lebg yelle b da pa yi zabr yiib wɛ tɩ wa rat n lebg zabrɛ. Nabiyaam yel sahaabsã mosã ned ning sẽn mi t'a pa na yi mam poorẽ pa bɩ a wa bayem pa ne mosã bayẽngã bayemã tẽega tẽngre bay ato a Ridwan. Yãmb pa ne fãa yaa sẽn dat n wilg mosã tɩ bayem nabiyaam tẽega tẽngre ned fãa bayem tɩ n pa na n lebg n zoe ye baa sẽn wa n na n yɩ bũmb ning fãa m na n yaas nabiyaam poorẽ, bad yaa keelem wankat wɛ. Bõ bayem kãngã zĩnda nabiyaam wankatẽ sallallahu alaihi wasallam. La ãmba nabiyaam loogr poorẽ bayem kãngã sayame, bayem kãngã pa le be be yaa ye. Bayeng sẽn be mosã yaa wala lislaambã soaba tʋg n zems taab n yãk khalifa wala nabiyaam sẽn wa n maan kaalmã yaa sallallahu alaihi wasallam, b yãka Abubakar Siddiq wɛ tɩ yẽ na n deeg lislaambã taoore, bʋ bayemã lame wɛ ne yaa taoorã bayeng la rẽ dĩin taoor bayengõ pa ne mosã bɩ yẽ la bayengã sẽn tabende nabiyaam loogr poorẽ sallallahu alayhi wasallam sẽn be lislaang pʋgẽ. La ãmba bayemsã taab mosã tɩ b bayem seek la, tɩ b bayem mukadam la, tɩ b bayem a zagl ne a zagl la, bayem kãngã pa be dĩinã pʋgẽ ye. Yẽ yaa yɛl sẽn wa n sɩngẽ pa sẽn tar tikd dĩinã pʋgẽ ye. Tɩ rẽ mosã lebga bõe, lebga wẽnd taaba la soog taaba. Wa b sẽn yetɩ fo sã n bayem a soaba pa leb n tõe n yi a soab poorẽ yaa ye. La a yaa bõe, a yaa nabiyaam la a yaa bõe, yẽ me yaa ned wa fo bala wɛ. Yãmb pa ne mosã bɩ fo na n tʋg n loees meng n kõ bũn na n taa yaa tɩ f pa tõe n yi a poorẽ ye. Bõ yẽ soaba na n yao fo laasr bɩ, bɩ a soo arzẽna bɩ, bɩ a soo bugmã bɩ, tɩ fo na n tʋg n loees meng ne yẽ n pa tõe n yi a poorẽ. Pa fo rogd me yaa, pa fo baa pa fo ma, mi tɩ wã fãa gill yaa yɛl sẽn ka dĩinã pʋgẽ wɛ. La yaa neb nins sẽn pa fasem bãmb mosã woto la b tar mosã n saoogdba pa ne mosã bɩ. Bad fo sã n bayem kẽensã taabã mosã tɩ b paam fo mosã n sooge tɩ fo lebg yɛmba. Yãmb pa ne fo lebgda bãmba yɛmb mosã tɩ b wẽend fo wa b sẽn dat to-to fãa tɩ f paam n bayemã me sa fo rɩka alkaoola fo sã n deem bala lebga yelle la yia ye pa yi dĩinã pʋgẽ wɛ. La bãmb mens bala n gãneg b gãnegre ne b yõor yam leoogo illa dĩinã pʋgẽ yã wã ka be. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ yãmb fãa yãame tõnd dĩinã yaa lislaangã dĩinã ne nabiyaam la tikr la sallallahu alayhi wa sallam a ne sahaabsã tɩ nabiyaamã sẽn wa n maan kaalem n leb Wẽnnaam nengẽ alayhi salatu wasalam sahaabsã pa bayem taab bayem kãngã buud wɛ. Sã n dog khalifa wã bayengã ned ning sẽn na yɩ lislaambã fãa taoor soaba la b bayemda, sã n dokre b pa bayem taab yaa tɩ bayengã tʋm be be leb n yaa woto me sã dĩnã tara bãngd bõe. Imam Malik nam zĩndame, Abu Hanifa nam zĩndame, Imam Shafi'i nam zĩndame, Imam Ahmad bin Hanbal nam zĩndame. Bãngdb sẽn yaa bãng bɛd-bɛdem yaa dĩinã gãndaado, yaa dĩinã moga. Asa b goma bayem kãngã yella, b pa gom bayem kãngã yell wɛ. Tõnd sẽn wʋmd bayem ning sẽn be rũndã rũndã wã. Tõnd pa wʋma yɩl baa yen t'a bãngdbã nengẽ wa yella yaa yel wãdgdga, yaa sẽn wãdg n wãne ka sẽn pa be dĩinã pʋgẽ ye, pa ne mosã bɩ rɩkɩta mosã tɩ lislaam sõmba me n fasma dĩinã la a bãnga yalsg zĩiga la wa tog n pʋgda yɛl sɩngdsɛ, yɛl sẽn pa tar tikl dĩinã pʋgẽ, la yẽ pa segd kɔa yela ba-yãng ning tõnd me sẽn wʋmdã zem tɩ ya wa seek nam sẽn tar b wɩɩd namba n ba tɩ b karen-biis bayemd n deegdẽ maa tɩ yaa neb sẽn tar b zãma n bayemd b taoor dẽmba bayem kãngã fãa pa bãnga sẽn tar yẽgr dĩinã pʋgẽ ye, a pa sẽn tar yẽgre dĩinã pʋgẽ ye. A yaa bɩd'a, a yaa bɩd'a ba-yẽngo, a yaa ba-yẽng sẽn pa zemse, a yaa ba-yẽng sẽn pa tar tikre. Wẽnna sõngd fãa tɩ d zãagd meng ne yel-bãmba taaba. Bad nabiyaam gɩdga tõndo tɩ d la kẽesd mens bɩd'a tʋʋm pʋgẽ ye, d la kẽesd mens yel-sɩngdsɛ sẽn pa tar tikr Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Bad a pa dĩin kɔa, fo sã n tʋg n kẽes, fo n dɩk muiir n loe fo menga n tʋg n kẽes halkd pʋgẽ. Wẽnna zãagd ne, Wẽnna kõd fãa yiib zĩiga, Wẽnna paasd fasengo.